Lovers, welcome to this space. Den e video di awe, our podcast, in whichever platform ku bo ta skuchando, mi ke papia ku bo over di um, ora ku diabel presentá su mes. Anto bo sa, esaki ta algo ku mi tabata, mi tabata, e ta un, e ta un thought process ku a bin ora ku mi tabata den un walk. Anto e ta funny pasobra e diabel solamente ta presentá su mes, e ta presentá su mes den diferente manera. Anto tur kos ta perspektiva, tur kos ta kon bo ta wak e kosnan. Un di e un di e kosnan ku manera ami ta pensa hopi ta manera ku ami no ta wak, mi tin tur kos ta perspektiva, e manera ku ami ta wak de dèvel ta ful manera un e ta manera un challenge pa mi. Anto mi ta kere ku entre mas mane mi a praktiká e koki entre mas ku si bo ta un hende entre mas bo ta un hende bo ta manifest òf bo ta tur e kosnan ku bo kier ta pasa hopi lihé kosnan asina kiko ta pasa kada bes bo ta bai wòrdu di tèst mane kada bes ku bo ke traha x amount of money òf bo kier un outo òf bo kier un telefòn òf bo kier un gadget bo kier algu nobo kiko ku ta bo tin un deseo nobo. Kada bes ku bo tin un deseo nobo, ta bai tin sierto eksperensia ku ta manera bai pasa pa wak, pa manera, mi ta bisa ku e ta tèst, pero e no ta un tèst. Bo sa? Ban, pero ban yam'é quote unquote tèst pa bo. Anto e ta un tèst pa manera, ok, bo kier esaki, ban wak kon hopi di bèrdat bo kier e. Asina e ta pa mi den otro palabranan, den otro manera. Anto, e manera ku e kogi ta presentá su mes ta diferente, pasobra e e ten ta ku ami ta un firm believer ku e kosnan ku ta pa bo ta djis pa bo. Si abo tin gana di tin algo, ta pasobra abo ta suppose di tine. Mane mi mi ta ègt sinti ku mane desiresnan ta algo ku e ta algo ku ta mane. E ta algo ku bo ta supos di tin. Bo no lo tin gana di tin algo ku no ta pa bo. Bo no lo tin gana di tin algo ku bo no ku bo no tin, ku bo no kier. Pasobra simplemente e djis no ta pa bo. P'esei bo no ta desire it, p'esei bo no ta want it. P'esei bo ta wak tin diferente tipo di hendenan ku, manera un voorbeeld, tur hende ta bisa tur hende kier plaka, pero no ta tur hende kier e mesun amount of money. Dus ora kiko ta pasa ora ku bo tin e tipo di desiresnan ki òf bo tin e gananan ki di tin e kosnan ki òf bo kier un gadget nobo òf bo kier un telefon nobo whatever it is e dèvel ta presentá su mes den diferente manera anto un di e maneranan ku pa mi e ta presentá su mes hopi ta through thoughts anto mi ta kere ku esaki ta algu ku nos tur por relate to ku ta bini ora ku bo kier algo di biaha e mente ta bay kuminsa pensa na kon bo no por tine pasobra x, y en z of pasobra bo tin ku bay hasi esaki of bo tin ku hasi esaya of semper e ta bin manera un style manera ku bo tin ku sakrifika algo pa bo tine. Anto esei ta un di e maneranan ku e ta presenta su mes ta via tur e pensamentonan di manera pakiko bo no por tine, pakiko ta imposibel, kiko bo tin ku hasi. Kiko bo sa? Tur e storianan, tur e storianan, tur e eskusanan, which kisas den e den e realidat ku bo ta wak ku bo wowonan e por mustra asina, pero esei no ke men ku e no ta posibel pa bo haña apesar di esei. Dus ora p'esei e dèvel ta presentá su mes asina aki, pasobra e no kier pa bo pensa ku e ta posibel pa bo haña apesar di tur e storianan aki ke ke bin ke ta bin kuné. Anto un di e manera ke konan kita drenta ta via thought process. Mane ami el a gewoon e ta el a drenta mi mi tabata pensando riba algo ku mane e koki tin hopi tempo pasá mi tabata pensando riba algo ku mi tabata kier. Anto diripiente tur e hendenan ku tabata rònt di mi ta a kuminsá bisa mi dikon e no ta posibel pa tin mane sierto kosnan. Anto mi haña ku e asina straño. Pero esei tambe ta again un otro manera ku e dèvel ta presentá su mes. P'esei ora ku bo tin un deseo òf bo kier algu òf bo tin un goal òf un desire òf whatever it is anto e ta crazy out of this world òf e por zona manera impossible, mi kier pa bo sa i komprondé ku e dèvel ta un master manipulator. Anto. E no por ta tur kaminda mesun kos ku Dios, pasobra Dios ta tur kaminda. Pero si e ta bai manda su puppets, su disipelsnan. Anto bo sa e tin un network hopi, like su network, bitch, no tin niun hende ku tin un network manera the devil. Pasobra e ta bai presenta su mes den e thoughts processnan ku ta pop den bo kabes. Ku e ta usa, einan ta kaminda e ta usa e ego, einan ta kaminda e ta usa e mente, einan ta kaminda e ta usa e animalistic nature of e logical part of e human experience. Un otro manera ku e ta presenta su mes ta via hendenan. Di repente bo ta haña hendenan rònt di bo ta bin bisa bo kosnan ku bo ta manera, pakiko bo ta bisa mi esei? Òf manera, bo sa e ta. E ta hopi rar tin biaha ora ku bo tin gana di mane un voorbeeld, bo kier un telefon nobo, un hende di repente ta bin bisa bo si pa saka un telefon nobo bo mester tin un mi no sa un deposit di mane 2000 of algo asina. Anto e ta so random pasobra e ta kasi mane e ta kasi mane pa mustra pa mane valida bo dikon e no ta posibel pa bo tin un telefon nobo. Esei ta un dje maneranan. Un di e otro maneranan ku nos tur por relate to ta ku diripiente algo ta pasa. Diripiente some type of shit happens. Einan ta kaminda e ta usa energy pa manipulate. Manda bo par di voorbeeld. Manda bo e prome thought process kon e ta usa ego, e ta drenta via ego, e di dos ta via hendenan, anto e di tres ta via energy, ku diripiente tin algo ta pasa. Mane sea ta mane un mane ban bisa kisas bo ke bo ta kere un telefon nobo, ban sigui ku e ehempel einan. Anto diripiente bo headphones a kibra, telefon a kai of un un laptop a daña. Un otro kos ta pasa kaminda ku pa mane kasi mustra ku mane awa awor bo no por tin e telefon nobo so awor bo tin ku bai kumpra un laptop nobo of awor bo tin ku bai kumpra un headphone nobo of awor bo tin ku bai drecha screen. So esei ta un otro manera ku e ta presenta su mes. Anto e ta so e ta birando so funny to mi pa notice pasobra Awe mes, awe ta un bon ehèmpel. Ami ta sigur, mi ta sinti den mi kurason sigur di algu ku ta bai pasa den e dianan aki, ku ta bai kambia mi bida, pasobra bo sa, e ta djis, mi ta so excited for this, ku soon mi ta bai share ku bosnan. Pero awe mi a lanta ku un gevoel, no e no ta un gevoel, pasobra mi tin e excitement den mi, pero e ta tin manera un otro, kasi manera sombra, ku ta manera e ta keda ta keda pusha e ideanan, e ta keda pusha e thoughtsnan ki den mi kabes hopi fuerte, òf e ta si esei a ta hasiendo hopi. Anto mi den mi den mi mes mi ta pensa manera kiko ta pasando akinan? Ami no ta feel asina aki, e konan ki no ta mi thoughts, e konan ki no ta mi e koki no ta mi feel, so dikon e dikon mi ta sintiendo e dikon e pensamentonan ki ta drentando mi kabes, dikon mi ta sintiendo e koki ku di berdad no ta kon mi ta feel. Ora boso mi tin tur actividadnan ki ku mi ta hasi ku mi ta switch mi mes pasobra mi ta manera na na nos like nos ta bay stay den e high vibes baby diva universe diva energy period. Pero kiko ta pasa ta ku e diferencia di aw di e awe di ku e koki ta pasando ku mi ta ku e ta mas fuerte ku tur e otro biahanan ta manera e koki ta manera riba un turbo. Anto ami ta manera wow, mi ta mas serka di dje. Pas manera awor e ta na un punto ku awor aki tipo di kosnan aki ta na mi siguridat. E ta mesun kos ku ora ku ban bisa mi ta bai duna bos na otro perspektiva. Ban bisa bo ta bo ta den un bo ta den un isla. Anto pa bo bai na e siguiente isla bo tin ku pasa e brug. Anto e brug ki ta mane un brug di añas, anto e ta un tiki zwak, e ta un tiki shit, pero bo sa ku na e otro banda di e brug tin e e tin ku bo kier, whatever it is ku tin einan ta. Anto al e gananan ku bo tin di tin e koi ta mane bisa bo pasa dor di e brug pasobra p'esei bo tin e gana di tin e koki pasobra bo ta suppose di tin e. E úniko kos ku bo tin ku hasi ta pasa e brùg ki anto surpasá e e e e firkinan, e shitkinan ku ta bezig ta stòp bo. Anto ata bo ta subi riba e brùg, bo ta kuminsá kana riba e brùg, bo ta bai ku ful manera fe den e tonto ki, anto e brùg ta kuminsá crumble. Bitch. Einan ta kaminda bo fe ta wòrdu detested. Einan ta kaminda bo fe tin ku djis increase mas. Pasobra esei ta the devil. Esei ta the devil. Asina ta presentá su mes. I telling y'all. Promé el a presentá su mes, no bisa bo no, no bai subi e brug, kiko kiko, esei ta bai pasa bo si bo bo muri, brug kibra, tur tur e storianan, tur e fucking storianan. Anto despues e otro manera ku e ta manipulá ta ku e ta manera hasi algu ku e brug ta kuminsá fucking shake. Ata bo ta riba e brug, bo ta halfway, halfway, 65% di e tonto kiente, tonto e ta bes ta crumble, bo ta wak kon e parti di atras ta kon bes ta kibra. Anto einan ta kaminda ku bo tin ku power up, bo tin ku power up, bo tin ku manera sa, bo ta kere bo tin manera wak. E ta un, e ta un, e ta manera un, pa mi e koki ta manera un wega. Bo sa e ta manera, e ta manera un opponent, e ta un worthy opponent. Pasobra ora ku bo ta riba e brug ta bisa ta kibra, anto bo bo ta sinti ku bo kurason ta drop. Pasobra bo ta sinti ku e ta drop, e ta bai te den bo stoma, bo ta sinti friu, bo sa bon bon kiko mi ke men. Ora ku e koi pasa, einan ta kaminda ku esei ta e momento ku bo tin ku power up, anto bo tin ku kòrda bo mes i sa. Si ami tabatin gana di tin e tonto aki, ta pasobra mi ta suppose di tine, anto ta pasobra mi por surpasá e challenge kinan pa mi por tine. Pasobra si no, mi no lo tin gana di dje. Niun, niun nada di lokual ku bo tin gana di dje ta por nada. Manera bo desiresnan ta hasi bo abo. Bo like bo desiresnan ta e simple fact di tur e kosnan manera tur e kosnan ku bo tin gana di tin ta tur e kosnan ku bo ta suppose di tin pasobra bo tin gana di dje. Mas simple ke esei mi no por bisa bo. Mi mester pa bo djis aseptá ku asina e ta. Anto esei mester ta sufisiente. Esei mester ta sufisiente. Anto e e inner knowing ku Dios no lo na bo nada, no lo na bo gana di algo ku bo no ta suppose di tin. Einan ta kaminda ku bo ta sinta. Pasobra tur desires, tur gana ku bo tin di shitsnan ta di Dios. E ta na bo nan. Pasobra einan ta kaminda bo siguiente challenge ta. P'esei, p'esei bo ta, p'esei bo ta, e koki ta hopi opvallend of hopi prevalente den hendenan ku ta athletes, high achievers, entrepreneurnan ku ta mane ta tin trinta kuarenta business. Gary, Gary, mi ta kòrda kon yama pero Gary Pave of ta Gary Pave, sorry si mi ta butcher su name, all due respect pasobra bo sa hòmber ki ta freaking amazing, e mes ta bisa bo ku kuantu biaha el a fail. Pasobra einan ta kaminda e ta. Einan ta kaminda e ta. So, kesaki mi kier a djis kompartí ku bosnan, mane ora ku bo tin un deseo di algu, ora ku bo tin gana di algu, e no ta solamente ga, mane e gana di tine òf e deseo di tine no ta sufisiente. E ta pasá tambe ku Dios no ta na bo gana di algu ku bo no ta supos di tin. Ta paso e no ta na bo gana di algu ku e sa ku bo tin e forsa òf bo tin tur e requiresnan, tur e requirementsnan pa tine. Pasobra bo tin ku wak ora ku e tipo di presentashonnan, ora e tipo di sirkunstansianan ki presentá ku ta the devil, sa ku e ta bo opponent, anto sa ku e ta bo worthy opponent. Kiko mi ke men ku esei ta manera bo tin ku wak e manera e perspektiva di futbòl, manera futbòl o. Ami ta pidi kis un athlete, Michael Jordan. Pasobra e ta prome ku a pop den mi kabes. Si Michael Jordan, mi kiko e Michael Jordan ta? E ta un fighter of e ta un, ami no sa kiko, of e ta un baseball player. Whatever it is ku e ta su specialty. Mi ke djis us'e komo ehempel, mi sa ku e ta un di the best. Of no, the best, the greatest. There is a difference. E no por bai kompetí ku un persona ku ta un beginner. Pasobra e no ta bai ta un opponent p'e, e no ta bai ta un challenge p'e. Dus ora, si ora ku bo tin e gana di algu, anto e tipo di sirkunstansianan ki, e thoughts-nan, e situashon, e hendenan ku ta ku ta e dèvel, nan ta sa e dèvel ta usa tur e konan ki pa mane bisa pa mane hode bo, sa ku ta pasobra e ta bo worthy opponent, sa pa sa ta paso abo ta Michael Jordan. Anto bo ta suppose di tin whatever it is ku bo kier tin. Anto e devil ta bo opponent ku ta na bo e status di Michael Jordan bitch. Bo ta Michael Jordan. So, asina mi mester pa bo aki. Dus ora ku bo tin gana di algo, buta bo fe den sa ku Dios no ta bai na bo nada ku bo no ta suppose di tin. Pasobra e sa ku bo tin tur e skills, tur e requirements. pa deal ku the devil, pa deal ku whatever it is ku ta bai bin den e journey, den e proseso di tine. E sa, p'esei el a choose bo, p'esei el a na bo e vision, p'esei el a na bo e gana, p'esei el a na bo e deseo. So, esaki tabata mi live stream ku mi kier a share ku bosnan over ora ku e diablo presenta. Pasobra e koki ta un perspectiva ku mi a ègt develop over the time, pero e tabata tin momentonan ku it got me, the devil got me, I ain't gonna front, I ain't gonna front, I ain't gonna front, pa di biaha nan, bo sa. Pero ainda mi ta den e tonto aki, ainda mi tin gana di e kosnan ku mi kier tin, ainda mi tin tur e deseonan di e kosnan ku mi sa ku ta pasa, ku ta bay pasa. Anto entre mas e challengenan aki pasa, mas mi fe ta bira fuerte. Anto mi ta sinti ku esei e ta, ku kada bes ku bo tin e tipo di challengenan ki ta drenta òf bo tin e tipo di sirkunstansianan òf e situashonnan ki ta pasa sa ku e ta pa strengthen bo fe, strengthen pa sa ok kon hopi bo ta kere den bo mes ku bo sa ku bo por tene. Kon hopi kon hopi bo ta kere den bo mes bitch? Kon hopi bo ta kere ku bo por tin e tonto ki? Kon hopi bo ta kere ku ta di bo? Kon hopi bo ta kere bo ta supos di tene? Bisa mi. No bis, no, no bisa mi. Mustra mi. Mustra mi, pasobra mi ke wak. Mi ke wak. Mi ke wak pakiko bo ta supos di tene. Mi ke wak pakiko bo ta Michael fucking Jordan. Mi ke wak pakiko bo ta the greatest. Mi ke wak pakiko bo ke tin tur e kosnan ku bo ke tin. Mi ke wak pakiko bo ke, mi no sa kiko e bosnan ke hasi. E telefon, e plaka, e e status, e e, ami no sa kiko e bosnan ke. Kiko, whatever it is ku ta bo deseo. Mustra mi. Pakiko abo si ta suppose di tine? No ami so, the devil. Pasobra ora e bin bo tin ku, you know, Michael Jordan e ta e tonto aki. Mane, abo sa esei ta bai ta mi kon. Mane, mane ke e pull up fe di Michael Jordan den e tonto aki. Like ni Michael Jordan, ken ta mane bitch Gandhi. Fe di like what's up riba level ei. So esei tabata mi live stream esei tabata lokual mi kier a share ku bosnan ku tabata un thought ku a djis bin den mi kabes durante mi walk anto mi di damn laat mi share koki pasobra koki ta ègt kon e ta vooral ora ku bo ta un powerful manifester anto bosnan tur ta tur hende ta manifester. Si no, bida no lo existi. Nos tur ta un manifestacion di e bida, so nos ta manifesting constantemente. Cada minuut, cada seconde, bo sa. So, si abo a wak e koki, si bo scucha esaki den e podcast, ta pasobra bo ta un powerful manifester. Anto mi mester pa bo corda, anto bo sa cu ora cu e tipo di situacionnan aki pasa, corda, he is your worthy opponent. Like. It's never different levels, different devils, no, it's always more growth, like more growth, higher levels, stronger devil. Pero esei guess what, si e devil ta get stronger, kiko e rabo tambe ta get stronger, pasobra boso no por competi cu otro, kòrda Michael Jordan no por competi cu un beginner. So esei ta mi podcast. Mi ta wak bosnan den siguiente.